Hai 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 sobatku ya, jumpa lagi dengan Panji TV3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mau mereview dan membahas jembatan terpanjang di JLS yang berada di Jawa Timur. Sobatku ya, inilah 5 jembatan terpanjang yang berada di JLS Jawa Timur. Mari kita simak. Oke sobatku, yang pertama ada jembatan Green dulu yang berada di Pacitan sobatku ya. Ini jembatan terpanjang di Pacitan dan di Jawa Timur sobatku ya. Inilah jembatannya sobatku ya. Sangat indah sekali dilihat dari atas sobatku ya. Ini sangat sudah selesai sobatku ya ini. Oke sobatku ya, yang kedua ada jembatan Cingkrong. Ini jembatan berada di Trenggalek ya, ini di Pantai Cingkrong, dekatnya Pantai Pasir Putih Perigi ya. Ini seperti ini jembatannya membelah selat. Ini sobatku ya, sangat indah sekali view di atas ini ya. Oke sobatku, yang ketiga ada jembatan Ringin Bandulan. Ini berada di Pucang Laban. Ini berada di perbatasan Tulungagung dan Blitar sobatku ya. Ini sangat panjang sekali, ruas panjangnya ada 120 meter ya ini. Ini panjang sekali sobatku ya. Ini jembatan Ringin Bandulan ini ya, melintasi sungai yang sangat lebar. Oke sobatku, kita simak yang berikutnya. Oke sobatku ya, yang keempat ada jembatan Umbul Kaci. Ini berada di kawasan Malang ya sobatku ya, menuju ke kawasan Blitar ya. Ini ya, ini perbatasan juga ini sobatku ya. Umbul Kaci ini ruas jembatannya juga panjang sekitar 120 meter. Inilah jembatan Umbul Kaci yang, nah ini jembatan Umbul Kaci ya ini. Ini mengarah ke Balikambang, temanku ya ini. Oke, kita lanjutkan lagi. Yang kelima adalah jembatan Watu Sewu yang berada di Blitar sobatku ya, mengarah ke Malang dan ke Tulungagung. Ini dekat dengan Pantai Serang sobatku ya. Ini jembatan yang sangat panjang, ruas panjangnya sekitar 120 meter juga sobatku ya. Ini masih dalam proses pembuatan ya, belum finishing sobatku ya. Ini seperti ini jembatan Watu Sewu. Oke sobatku ya, terima kasih. Semoga menjadi hiburan yang menarik ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.